Wel, dwi yn Neuadd Morgannwg, a dwi yng nghwmni gwraig, wel, mae'n fraint cael ei chwmni hi am 5 munud. Mae mor brysur. Cadeirydd Pwyllwr Gwaith y Sir Nawdd, Sir Gaernarfon, Kate Ellis. Ydych chi'n cael sioe dda, dim ond dim awr di. Chyfe, mae wedi bod yn lot o waith paratoi a tîm da yn cynnyrfwyo, ond cael mynd i moliant y maes na nos Sul a cael dechrau. O pawb o ffrindiau fi'n deud, o'n i ar y llwyfan, Kit, o werth gweld y wyneb di, o ti'n byblo. A mi o'n i ar yn gwybod, Dal dy dir. A chi be, oedd y cor yna, maen nhw'n gweud bod canu dda, ddo chi. Chi be, ddarlu fe, roed ysbrydoli fi i, chybod, o weithiau, mae'n job cadw'r ddisgyl y wastad, ac o'n i'n cael mynd i'n cor a nos Sul, de, ac o'n i'n dod o ôl na wedi cael rhyw. Nerth i fi ymlaen. Mae Catrin Alwen a Elin Angharad wedi bod yn anhygoel. Da iawn. Wel, rwan ta, ar ben bob dim, ydych chi wedi bod yn beirniadu? Do, ges i'n ofyn i feirniadig, o'n i'n meddwl, falle gael beth o cyfle to, ni'n nabod cystadlu 20 mlynedd yn ôl. Pa ges i'n ofyn, mae fe fel ennill carden coch yn tydyn y sioe cael beirniad. Dwi dal i wisgo'r bathodyn, dwi dal fe den tynnu off. Ond a cael neud y jams, fy hoff, chybod, peth dwi'n licio neud. A mae'n aresiad o preserves, fy ni at un yn y munud, ond dychwn ni at yr hamper ar gyfer siwrna ar y tren i fyny'r Wyddfa. Oedd o Sir Gaernarfon yn cael dewis chydig bach o eitemau i gael cystadlu a mi benderfynwyd cael hamper ar gyfer tai tren fyny'r Wyddfa. Ac mae ansawdd y bwydydd sydd wedi cael ei greu, mae 9 hamper wedi trio a wedi cystadlu ac mae'r ansawdd y bwydydd i gyd yn dda. Ond o'n i'n meddwl, beth sy'n ymarferol i fi fyny'r Wyddfa? A mi oedd hon sydd wedi cael cyntaf yn sefyll allan. Mae'n fasged, mae'n dangos y cynnwys i gyd a mae wedi gwneud pethau swmpus a wedi, os welwch chi, wedi arddangos, wedi pacio nhw'n ddel. O'n i'n meddwl bod hwnna'n benni gamp ac oedd hi'n sefyll allan. A wedyn, oedd yr ail un wedyn eto yn hawdd i gario, cael fyny, hawdd i gario, a'r trydydd rhywun peth yn fanco efo fel backpack. Dach chi'n gwybod? Yeah. So, ond maen nhw gyd, mae'r ansawdd y bwyd y wych, ond ddim mor ymarferol i gario fyny. Rwan, da ni'n mynd rwan draws y jamia a'r marmalades a'r chutneys a falle. Sawl jar oedd na di llun? 127 pot o jam o welad. A dych chi wedi cael blasu nhw? O, mi nes i mwy na lai i gyd. Do, mwy na lai i gyd. Do, o'n i wedi ordro ar Amazon llwyau te plastig, a wedyn o'n i'n cael llwy de glan bob dim. A chi be, ac oedd y stiwardiaid yma a'r croeso ges i efo nhw, a'r stiwardiaid, ac oedd o'n hwyl, ydych chi'n gwybod? Felly, dewch chi ddechrau efo'r relish. O'n i'n gwybod am y jar o enllyn, mae hwnna'n enw newydd i mi, ond y relish. Relish, dych chi'n edrych am darnau, darnau ddim rhy fach, ond bod nhw gyd rhywun seis, a pan dych chi'n bita nhw ac yn blasu, wedi bod nhw'n rhaid crunchy, mae yna rhyw crunch yn efo. Dyna ni'n edrych yna ni. Ac mi ges i, oedd y beetroot a'r ionyn coch yna, oedd e'n crunchy nes pan o'n i fita fe, yn fanna. Dipyn o jaria yma yna, doedd? Oedd tad. Chymod, mae yn bwysig bod y cystadleuwyr at eto yn neud siŵr bod y pot wedi selio a bod o'n llawn. Mae hynna yn bwysig. Be oedd rei ddim di llenwi potia? Na welwch chi, wel na, maen nhw wedi llenwi pan maen nhw'n neud e, ond sbiwch chi, mae o'n shrinkio fel mae o'n oeri. A'r secret yma ni ydy bod chi yn cael ceiad pan mae o'n boeth, ydy mae o'n selio wedyn, a wneud o'n shrinkio wedyn. A'r un sydd wedi ennill ar y jar o chutney, ydy chutney banana? Ie, ar i fi rioed dastro fe'n y mywyd a wyddoch chi be, ond na blas, o'n i'n disgwyl rhywbeth. Melis, bland rwsyd, ynddo, o chi be, oedd e fendigedig, sef e'n fendigedig, dwi'n meddwl, efo QR. O'n i yn licio hwnna. Wel, llongyfarchiadau Joanne Lewis, banana chutney. A sbiwch chi wan, fel mae wedi presentio'r pot. Mae o'n edrych yn urddasol, a mae hynna'n bwysig beth chi weld. Mae'r labeli mae o gyd yn rhan o'r gystadleuaeth. Mae o'n berffaith syth yn dydy, ac mae pethau fel am bwysig. Da ni'n mynd i gael seibiaeth bach rwan, achos mae'n aresiad o jariau eraill o'n blaenau ni. Part 2 to come. Iawn? Diolch. Mae Kate Ellis chwarae teg wedi oedi yma nghanol i ffrysurdeb sydd wedi bod yn beirniadur y chutneys a'r marmalades a'r cyfan i gyd. Rwan dyma ddosbar sy'n, wel, yn tynnu dŵr o'r dannedd i mi. Saws melys ar gyfer hufen ia.
Ie, ac o'n i'n gwneud ymchwiliad cyn dod i mewn, ac o'n i'n edrych am rhywbeth sydd a dim haden o fe, a sydd yn medru, sydd yn smooth ac yn rhedeg, a bod e ddim yn gwahanu. Welwch chi weithiau saws yn gwahanu, ac na'n gystadleuaeth greu iawn chwarae teg, ond y cynta oedd mefus a sir saws elderflower, ac chi be, oedd y ddau flas yn cyfathrebu, a o'n i'n glasu'r ddau flas a llai weld o efo. A gweud y gwir, oedd e fel rhyw, oedd o llai weld o efo meddwl. Ie, llai weld o, llai weld yr hyfen i ar ôl. A dweud y gwir, mae mor brysur, da chi'n cael prin gael amser, da ni di tynnu chi oddi wrth rhyw bwtyn yn rhywle rwan, da chi'n cael rhyw damod. O'n i yn. Ta waith. Dwi wedi warnio, bydwch yn symud o bwr yma, dwi'n dod nôl y munud. O, reit. Mae'r Joanne Lewis, mae'n cael hwyl yn dydi, mae'n bob man. Ydy mai, a mae hynna, dych chi'n gwybod, yn compliment i fi tyma bach. Ydy, achos dangos bob un... O'ch chi'n yr un... Ie, mae'n dangos cysondeb yn diwe. Rwan, da ni am symud rwan at y jar o geiled, y curd yn der lemon. Tydy ceiled ddim yn preserve, conserve yw e, deith o ddim cadw. Ac oherwydd hynny, mae o fod cael disg wax yno fo, a ciad fel yn iawn. Achos da chi'n mynd disgwyl, ond dwi yn derbyn bod yna rei fel arall yna. Ac dwi wedi gofod mynd am y sawdd, ond sbiwch lliw hwn. Lliw, anhygoel. Wya catre di hynna. Wya catre, a oedd o fendigedig, o hwnna berffaith. Oedd o fendigedig. Jackie Pew. Ie, a hi'n hen gystadleuaeth yma. Pan o'n i'n cystadlu 20 mlynedd yn ôl o hynna. Oedd hi wrthi. Wedyn mae gennym ni jar o jam ffrisa meddwl. Bob lliw a llun ohonyn nhw'n does. Oes yna lot o fanna, de. A ffefryn fi marmalade. Rwan ta. Da ni'n dod fyny tyfo wan. Be di'r rheola efo pot o marmalade? Dwi wedi paratoi ymlaen llaw, dych chi'n gwybod, dych chi'n edrych am liw sydd yn taro chi bod o'n glir a bod dim gormod o groen yno fo ac wrth gwrs y blas a bod e ddim wedi sut gael ei ddweud bod e wedi mynd fel jeli, bod e ddim wedi cael e llwy mi mewn dy fo'n rhwydd ac bod e ddim yn rhedeg ond bod e bron. Ystyr i galed, dim werth. Ond mae cael yr beth bynnag ydy'r gair consistency yna. A mae'n job i chi gael, mae hwnna'n edrych y dda, ond wrth gwrs mae'r gystadleuaeth yn dweud bod top metal i fod yn y fe doedd dim. Neu o ran edrychiad, mae hwnna'n neis. Ydy, mae hwnna'n neis. Mae'n un sydd i ennill. Mae'n nes i ennill. Hon y Joanne, mae'n dwllach dydi. Oedd yn ysgwyl sifil mae wedi defnyddio, a wyddoch chi be, oedd e fendigedig, oedd e berffeth. Ydy. Dwi wedi dweud sbiwch perfect. Llong fyrchiadau, marmalade perffaith. Ie, mi oedd o. Swn i'n licio gael amser brecwast beth bynnag. Wel, gobeithio gwych chi amser i gael rhyw brecwast bach am ddennol cyn bo hir. Mi oedd hi'n fraint o freintiau cael bod y feirniad yn y sioe frenhinol. Mi oedd hi. A wedi cystadlu yma am 20 mlynedd. Ac cael y fraint yma, chi fe, dwi yn... Fedra i ddim, oedd y dywys ogys an yma bore ddoe, a wedi sy'n bod fi rifisi fan hyn. Ia reit, hefyd. A iawn. Kate, mae wedi bod yn hyfryd gael sgwrs fach efo chi, a diolch i bawb sy'n Gaernarfon am y sioe da ni'n mwynhau. Gai ddiolch i pawb sy'n bod wrthi fel cadeirydd, gai ddiolch, dwi'n newy fod yn, da ni'n ganol cynio'r llywydd y deud y gwir, a dwi'n diolch o wylod calon yn enwedig un ysgrifennyddau sirol fi. Mae wedi bod yna fel sant i fi Bethan war y teg fi, ac ar ben hynny y ffermwyr ifanc. Maen nhw wedi dod allan i fi. Diolch i chi gyd. A diolch Kate am y sgwrs. Diolch. Nôl at y pwdin na wan. Ie, maen nhw wedi cadw mwd i ni. A glas o wyn. Oce, boys, ta-ra!